Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kali ini saya akan mereview ya bagaimana sih suara mesin ya, suara mesin Daihatsu Sirion setelah pemakaian sekitar 7 tahun. Dan beginilah suara mesinnya setelah pemakaian sekitar 7 tahun. Kalau didengar ya, suaranya masih halus ya. Dan jangan lupa ya untuk pergantian oli ya, minimal 6 bulan sekali untuk penggantian oli ya, kalian sama oli filternya ya, untuk menjaga kondisi mesin ya tetap tetap sehat ya.